Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Misterios king ligaya. Ing mumunang misterio ning ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami ketang api ning impyerno. Iuli mu sana banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mu kami ketang api ning impyerno. Yuli mo sana banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo, ing pamanipanan ning Banal a Espiritu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami ketang api ning impyerno, yuli mo sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo, ing pangadala na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapang Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapang Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapang Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapang Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami ketang api ning impyerno, yuli mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami ketang api ning impyerno, yuli mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, manga panaligan mi. Bapu ikang ausan mi keng pepalakuan nang anak nang Eva. Ikang pangisnawanan ming malalam daralung ke malatatangis keng karna ning lua. Nga mu na wari, o patulunan mi, balikdan mu kami kareng mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bungang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Amen. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu iti pu ning pamigaganaka mi karing Ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatsat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ning sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun. Ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, Mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sabla. Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. J. Dolera, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Marimar Nozuelo, a manuknangan Villasis, Pangasinan. Makasadyang kasal king January 8, 2023, a maganap king Parish of Saint Anthony Abbot, Villasis, Pangasinan. Mr. Joshua Hipolito, a manuknangan Juliana, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Mary Rose Bautista, a manuknangan Summerfield, San Rafael, Mexico, Pampanga. Makasadyang kasal king January 3, 2023, a maganap king Virgen de los Remedios Repository Chapel, Arzobispado de Pampanga, San Jose, City of San Fernando, Pampanga. Mr. Mark Jel Oliver Fernando, a manuknangan Bulaon, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Marjorie Maliari, a manuknangan Arayat, Pampanga. Makasadyang kasal king January 7, 2023, a maganap king Saint Michael the Archangel Parish, Anao, Mexico, Pampanga. Mr. John Paul Soto, a manuknangan Bulaon, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Valerie Ann Joy Surco, a manuknangan Tanauan, Batangas. Makasadyang kasal king January 8, 2023, a maganap king Parish of the Blessed Trinity, Pilar Village, San Isidro, City of San Fernando, Pampanga. Mr. Jericho Manalo at Miss Jenny Del Mundo, a manuknangan Bulaon, City of San Fernando, Pampanga. Makasadyang kasal king January 15, 2023, a maganap king San Guillermo Parish, Bacolor, Pampanga. Mr. Ariel Balatbat, a manuknangan Arayat, at Miss Susan Herrera, a manuknangan Bulaon, City of San Fernando, Pampanga. Makasadyang kasal king January 22, 2023, a maganap king Most Holy Heart of Jesus Parish, Arayat, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Pasibayu pu, mayap a yabak karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe taya king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning mayap a pastul. Antimurin ing kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Mr. and Mrs. Rodolfo Di Macali, Gloria Matic, Pia Mercado Zambal, Delfina Mercado Anonuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monette Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Malu Patdu Webb, Mrs. Corazon Nicdao, Remio Soto and family, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Remio Carrion, Mrs. Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, Rocabeth and Erico Villanueva, Noel, Faith, and Alex Colina, Mr. and Mrs. Raul Gozon, Fe Pasion, Lea Nakpil, Naga family, Natividad David, Justin Suba, Jane Ferreras, Jonadel Suba, kambe da pu ring karelang pamilya. Kayaduanan kari Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, Miss Ria Cruz, Mamerto and Senia Dizon. Para king 70th birthday nang Javier Narciso. Para king malagwa at ganap nang kabaldanan Eden Maria Villapando at Felia Nor Pagku and family. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyaun a bie, lalung-lalu na ring kaladua da ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Marcelina, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Rogelio, Gregorio Junior, Leonor, Noli Senior, Edwin, Raymundo, Lourdes, Romeo, Tatang Mau, Eduardo, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Alvin, Francisco, Nicolasa, Teresita, Aguinaldo, Dalia, Adelaida, Emiliano, Angela, Ricardo, Joseph, Liza, Aguinaldo, Jose, David, Emiliana, Josefa, Fortunato, Virginia, Rosalia, Eugenia, Pio, Abundia, Eusebio, Godofredo, Herminia, Willie, Domingo, Dominga, Danny Junior, Ana, Dalisay, Sopronio, Froilan, Princess, Isabel, Aurora, Vicente, Concordia, Regina, Valentino, Mary Ann, Soledad, Fernando, Telesforo, Francisca, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua. Anting metung a familia, talakad ta pu at ikanta taya ing dalit a pamuklat. Salamat nung mibait ya i Jesus. kusug bayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat pu mibait ya i Jesus. O banal a Ibpa, pusu mi mipnung saya, sinlag ya king bie mi ing tala ning bayung bie, karing sablang tau, karing sablang lelangan, magaring kapayapan, magaring katuliran. Sablang anak ning Dios, luksu kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat pu mibait ya i Jesus. Pastul mi marangle, magpastul karing tupa, karela pepakit ya ing anghel na ning Ginu. E kayu tatakut, masaya ing balita ku, mibait ya ngeni, ing Talapagligtas yu. Sablang anak ning Dios, luksu kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat pu mibait ya i Jesus. Munta kayu karin, tanda kaniti a ini, bingut makakera, makabalut king lampin, king siudad nang David, karin king Betlehem, sulung munta na kayu, talawan ye ing Ginu. Sablang anak ning Dios, luksu kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat pu mibait ya i Jesus. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, tinggap taya ing maragul nang kalam ning Dios, ing keyang bugtung a Anak a mikatawan tau, at iti ing pekamaragul nang regalu ning Dios king tau, anyang pakit ning pekamaragul nang lugud king kekatamung kabilyan, ba na katang iangat a dangalan at itas pasibayu king kalam ning banua. Ba tangan pu ngening maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Itangan pu. Ginu, pakaluluan mu kami. E ra kaliguran antimo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami. E mi lalingapan kapatad ming mangailangan. Ginu, pakaluluan mu kami. E mi la ginamit matampa ing kekang lelangan. Gloria Alleluia, in excelsis Deo. Makiabe ta pu. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios. Manalangin tamu. O Dios ning lugud, Ibpa ring sabla, ing dalumdum a linaganap king yatu, dininan neng dalan ing masala nang munag ning kekang amanung mikatawan tau. Gawan mu keng metung a balayan niting sala a tapat king kekang amanu, ban adala mi ya ing kekang bie king yatung manenaya. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Makayama yang tatangalan itang talapamilatang daratang daralan king kabundukan, magdalang mayap a balita. Ing balita ning kapayapan, magdalang tula. Ipabalu na ing tagumpe at sabian ne king Sion, ing kekang Dios ari ya. Detang magbante king siudad, kukulisak la. Kukulisak lang miyabe-yabe king tula ra. Akakit da karing sarili rang mata ing pamagbalik na ning Ginu king Sion. Mangulisak kayu king tula, miyabe-yabe kayung magkanta, ikong kakarinan a mengalasak ning Jerusalem. Pamatulanan ne ning Ginu ing balen na, linigtas na ne ing siudad na, gamitan ning Ginu ing banal nang upaya, iligtas na la ring memalen na, at ing mabilug a yatu iti akit na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing tagumpe ning Dios, ikit ding sablang tau ning yatu. Ing tagumpe ning Dios, ikit ding sablang tau ning yatu. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan, king sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. Ing tagumpe ning Dios, ikit ding sablang tau ning yatu. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa, pepakit nang tune. Ing pangaku na king balen Israel e na kelingwan. Karela, mitmu yang lugud ampon katapatan. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. Ing lugud ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu, uling masaya ka, o meto yatu. Purian ye kambe ring dalit at kulisak ning tula. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. Dalit kong kapurian king Ginu, manigtigan kong lira. Tipunan yo ring trumpeta at tambuli, at kulisak kong mitmung tula king Ginung Ari tamu. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Kanitang minuna, king dakal at miyayaliwang paralan, migsalita ya ing Dios karing kekatamung pipunpunan king kapamilatan da ring propeta. Dapot kareting tauling aldo, migsalita ya kekatamu king kapamilatan ning keyang Anak. King kapamilatan na, lelangan ne ning Dios ing meto sikluban, at ing Anak ya ing tilduan nang talapagmana king sabla, king kapupusan ning panaun. Ya ing maslag nang sala ning ligaya na ning Dios, uling ganap neng kawangis king keyang kadiosan. Ya ing mamantini king meto sikluban, king kapamilatan ning mayupaya nang amanu. Ngening alinis na na la ring tau king dungis na king karelang kasalanan, linukluk ya king dane nang wanan ning Dios a mayupayang tutu karin banua. Nung makananung ing lagyung binye ning Dios king Anak, lalagpus yang e palak king lagyu da ring anghel, makanyan yang makapaigit e palak karela. Kapilan man e na pa sinabi ning Dios king kaninuman karing anghel, "Ika ing Anak ku, king aldo iti meging Ibpa mu ku." Ni e naman sinabi king kaninumang anghel, "Aku ing maging Ibpa na, at iya maging Anak ke." Antimurin, inyang malapit na nyang itubud ning Dios keti king yatu ing keyang Anak a pangane, sinabi na, "Sukat deng samban ding sablang anghel na ning Dios." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Bayu ya melalang ing yatu, atyu ne ing amanu. Ing amanu, kayagum ne ning Dios, at nung nanu ya ing Dios, ing amanu, makanyan ya naman. Ibat pa king kamumulan ning amanu, kayagum na ne ning Dios, at king kapamilatan ning amanu, lelangan ning Dios ing sablang bage. Nanu man ing melalang, alang mepalyari nune mu king kapamilatan na. Atyu ke ing bie, at iting bie, ya ing migdalang sala karing tau. Saslag ya ing sala king karalumduman, at e ne adaig ning karalumduman. Tinubud ne ning Dios ing metung a tau, ing lagyu na Juan. Dinatang ya ban munye patutu tungkul king sulu, ban king kapamilatan ning keyang pamipatutu maniwala la ring sabla. Aliwa i Juan ing sulu, dinatang ya ban munye patutu tungkul king sulu. Ing amanu ya ing tune sulu a daratang king yatu, ban munye sala karing sablang tau. Atyu ne ing amanu king yatu, dapot e ne akilala ning yatu, agyamang ing yatu lelangan ne ning Dios kapamilatan ning amanu. Dinatang ya king sarili nang balen, dapot sikwil de ring keyang kabalen. Makanyan man karetang tinanggap at meniwala keya, pigkalub na ing karapatan maging anak no ning Dios. Meging anak no ning Dios, e king kapamilatan ning daya o ning pamitan ning laman o ning dapat ning tau. Ing Dios mismu ya ing Ibpa ra. Ing amanu meging tau ya at mekiagum ya kekatamu. Ikit mi ing keyang kamalan a mitmung lugud at katutuan at kamalan a mangaintulid mung bukud king bugtung nang Anak ning Ibpa. Minye yang patutu i Juan tungkul keya, ngana, ya ing amanuan ku kanitang sinabi ku kekayu, datang yang kaybat ku, dapot maigit ya kanaku, uling bayu ku pa mibait, ya atyu ne. King ganap nang lugud, ita ngan mirinan tang kanwanan, pigkaluban na katamung kalam a e makanyan-kanyan. Pigkalub ne ning Dios ing batas king kapamilatan nang Moises, dapot ing lugud na't katutuan miras karing tau king kapamilatan nang Jesucristo. Ala pang ninumang menakit king Dios, dapot mipakilala ya ing Dios karing tau king kapamilatan ning bugtung nang Anak. Ing Anak a kayagum ning Ibpa king pangaDios at kaluguran neng tutu. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Merry Christmas! Palakpakan taya pu ing Niño Jesus a mibait king Belen. Kaluguran kung kapatad, babaunen ta gana ing Pasku, ne pu. Kekatang Kapampangan agad tayang sabian ita, mamau nang Pasku, ngara. Kekatamu pu kanu, malambat pa, ababau mu na ing Pasku. Ustung sinilip na i Jose Mari Chan, abau mu na, Pasku na. At ita mu naman, mobaliswas ta na. Pangabit ta no reng kekatang dekorasyun, aslag neng maslag ing kekatang bale. Nya potang maka-decorate ne, ay, babau nang Pasku, nga mu. O, ita ing mumuna. Nanu ing kadua? Potang tinggap mu na ing bonus. Ne? Mig-13th month na ka. Nanung sabian da? Aba, babau na ing Pasku, uling magbisa na kang makapag-shopping, shopping, shopping, ne pu. Anya angga napun, palwal ku pu ketsa ya. E ku pu maibug milwal. Bakit? Karakal a tau, maliswas la ngan, sasaramen dang la ngan, ne pu, tilad-tilad la ngan keng dalan. E balu nang panyaluan da, sali lang apangan da, sali lang imalan da, ausan da pung Christmas rush. Babaw na ing Pasku potang matrapik na. Ing buri nang sabian, atin lang pera ring tau, anya pin, mamag-shopping la. Siguru pu, kekayu, atin pang mig-shopping napun, ne? Atin pang mig-SM, Marquee, Robinsons. Ala na. Ala na kong pera ne. Anya pin e ta na mikimut. Pero, nanu ing buri nang sabian niti? Kaluguran kung kapatad, what we call babaw ya ing Pasku is the spirit of Christmas. The spirit of Christmas. Pero ngening aldo a iti, mibait ne ing Ginu. At ngana pin sasabi ning kekatang ebanghelyo, ing Dios mikatawan yang tau. Ing Amanu meging yang tau. And the Word was made flesh, miglaman ne ing Anak ning Tau. O ini pu ing kekatamung pigunaman ngeni. Kilub na pu ning siyam a bengi, anyang magsimbang bengi tamu, maralas tayang damdaman, ing Dios mekisaut ya kekatamu. Ing Dios inapa ne ing tau. Ing Dios mekisanmetung ya kekatamu at mekiwangis ya. Wa, gewa na ngan ning Dios ita. Anyang panaun ning Adviento, sidya taya ing sarili tamu king pamananggap king Dios. Pero bayu ta pa migsadya, sidya na ne ning Dios ing keyang Anak bang kanita ipamalas na, iparamdam na, at ipakit na ing maragul nang lugud kekatamu. And the Word was made flesh. Ngana pin pu ning kekatang ebanghelyo, ing Dios a dating e mayayakit, spirit ya mu. Ngeni, migbusal ya kekatamu. Mekisanmetung ya, mekiwagis ya kekatamu. The response, ing pakibat tamu, kalupa na ning gewa na, ne pu. Makananu, nung mekisaut ya kekatamu, sukat tang makisaut kaya. Ing Dios, Emmanuel ya, ing buring sabian, ing Dios, kayabe taya. Makiabe tamu kaya. E wari, deng aliwa, gadang sabian, biasa yang makiabe yan. Makananu yang biasang makiabe? Potang kayabe me, itang ugali mu, maging ugali na naman. Pakiabayan taya ing Dios. At ing Dios, mekiwangis ya kekatamu. Anya itamu sukat tamung makiwangis keya. Balikan tala pu retang halimbawa ku nandin. Anyang sinilip ni Jose Mari Chan, ngaku, gewa tayang maslag ing bale tamu. Uling oyan ing sasabian na ning ebanghelyo. Ing anak, meging yang milalablab a sulu. Nung bisa tamung tune yang mikatawan ing Dios keti king yatu, panpanatilian tamung milalablab ing sulu nang Kristo king mismung pangatau tamu. Sabi tamu, dintang ne ing bonus, dintang ne ing 13th month, manawa na ing sabla. Ya naman sasabian ning ebanghelyo, ing kanawan a babie na ning Anak ning Dios, ing amanung mikatawan tau king kapamilatan na ning pamidaun na king bie na. Manawa ing bie. Nya pin pu, pansinan me, ini mu naman ing kekatamung pagkapilitan. We share gifts, ale? Anya pin mag-Christmas rush tamu. E ke pa ya saling regalo i ima. E ke pa ya saling regalo ing inayanak ku. E ke pa ya saling regalo ing anak ku. Bakit? Uling Christmas spirit is spirit of giving. Mamie. Pero, kaya ngan megumpisa ing sabla ngayan anyang ibie ne ing bugtung nang anak kekatamu ba na katang iligtas. At king katataulian, ing Pasku, aminan tamu, kauli yu, numanu ko kanyan? Salikut kareng inayanak ne. Ali, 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 ali. Pansinan yu, mangan kayu. Ing Pasku sagana ya. Ing Pasku mabsi ya, ne pu. Bakit? Uling ating Dios a pepakabsi kekatamu. Anggaman ngeni king kapamilatan na ning Eukaristia, ning amanu na kakabsi tamu. Kaluguran kung kapatad, ing Dios a e mayayakit ngeni, mayayakit ne. Concretized, miglaman ne, mikatawan neng tau. At ini ing kekatamung panikwanan ngening Pasku. Ikit yu ne ing Dios? Aro, Dios ku. Yaku pu ikit ku ne. Akakit ke pu karetang taung kalupa yu a mapagmasabal karing aliwang tau. Akakit ke karetang taung malugud kareng familia da. Akakit ke karetang taung dedicated kareng obra ra, ne pu. Akakit taya ing Dios karetang taung biasang magbasabal at magmalasakit anggiyang e re kananu balang. O ren, kanita ya mako-concretize, kanita ya tune maglaman at mikakatawan tau ing Dios. Potang akakit me kareng aliwa. Itamu man malyari yang maglaman kekatamu, ngaku pin, mibait kekatamu ing Apung Ginu. Potang mabie kekatamu ing aslag na, masala tamu para karing aliwa. Potang manawa ing buri tamung bie para karing aliwa, nya pagmasabalan mu la, pagmalasakitan mu la, darakayanan mu la. Manawa ing bie potang mabsi ya ing tau, kanita ya tune atyu ing Apung Ginu. Anya kaluguran kung kapatad, ing Dios a mayayakit ngana ning Ebanghelyo, mayayakit ne king Ginung Jesus. Anya nung itamu bibiayan taya ing Ginung Jesus king aldo-aldo tang bie, karing miyayaliwa tang pangabalanan, familia ya yan, obra ya yan, eskwela ya yan, komunidad ya yan, tune yang mikatawan tau ing Dios kang Jesucristo a mabibie king balang metung kekatamu. Atyu ya ing Dios, mabie ya ing Dios, akakit me ing Dios king metung at metung at king mabilug a yatu. Merry Christmas! O matudtud la e. Kaliginising da kayu mu pu, uling atin ta pang alben ing mensahe na naman ning Arsobispo. Kaluguran kung kapatad at kalupang bininyagan, babie ku kekayu ing mayap a oras. Panalangin ku na atyu kayu king payapang kabilian, at ing pusu yu mipnu lang tula at kapanayan. Kabang milalapit ing maulagang kapagmasusyan king Pasku, busan yung agkatan da kayung migunam king malalam nang kabaldugan ning Pasku. Ing Pasku, e ya mu metung a selebrasyun, ing metung a aldo, December 25. Ing Pasku, bikit king sabla, ya pin ing Anak na ning Dios, a mibait at meging taung kalupa tamu, dinalan kasakitan, mete, at sinubling mebie. At kapamilatan na niti, ikua na katamung aligtas king kasalanan, at menatili yang kayabe tamu kapilan man. Kabang susundu ta lang sasadya ring sarili tamu at ding kekatamung familia para king kapagmasusyan king mayap a balita na atyu kekatamu, atyu busal tamu ing Ginung Jesus, mika panaun tamu sanang manahimik at makiramdam kaya at king adwa na kekatamu. Busal da ring kekatang gagawan, manatili sanang makabuklad ding pusu tamu at pamisip king pangayatsu na at presensya king bie tamu. Kapamilatan ning kekatang ganaka at pamamie kasaupan karing kaparatang tau, lalung-lalu na ring pakakalulu. Abe-abe tamu sanang magkapilit mamie patutu king lugud at pakalulu na ning Dios, na alang patugut nang yampang at pagkalub king yatu. Tanggapan yu pu ing bendisyun na ning Apung Ginu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mangatmu tamu pu ngan pu sana king presensya at pamanatili na ning Dios at karing pusu tamu. Merry Christmas pu kekayu ngan. Ini pu i Apung Dong Lavarias, ing kekayung Arsobispo keti king Arkidiosesis Tayanan, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, dinalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, Mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. King bingut king lalabangan, tatangalan taya ing ligaya ning Dios a mikakatawan tau. Lumapit tamu keya at samban taya king malalam a kasalpantayanan. Katangan pung manalangin. Ginung Jesus, makisaut ka, busal mi. Ginung Jesus, makisaut ka, busal mi. Ing amanu ning Ibpa, mikatawang tau, ban makirake king pangatau tamu, itas na katamu sana king kadiosan na, nga tamung manalangin. Ginung Jesus, makisaut ka, busal mi. Ing Divinung Mesias, ing pangatupad ding matuang ula ring propeta, pagkalub ne sana ing kalam ning kabiasnan ampong kapagkumbaban, kareng migpagkatiwalang upaya king banal a kapulungan at king lipunan, nga tamung manalangin. Ginung Jesus, makisaut ka, busal mi. Ing prinsipe ning kapayapan, kapanayan ding sablang bansa, itabi na sana ing pamikasama kareng pusu tamu, at lasawan na la sana ring armas panggera. Ban gawan na lang kasangkapan ning kapayapan ampong kasaplalan, nga tamung manalangin. Ginung Jesus, makisaut ka, busal mi. Ing sala ning yatu, a dinatang king yatu, antimong sulu ning bie, itabi na sana ing dalumdum ampong lulam a sasalukab karing manatili king e pamanyalpantaya ampong e pamanisi, nga tamung manalangin. Ginung Jesus, makisaut ka, busal mi. Ing Anak ning Nuan a Birhen Maria, a mimie kekatamu kang indu na, antimong indu tamu naman, pamilatan na la sana ring kayadwanan tamu arapan ning Dios, pauli ning panalangin nang Maria, a nu kaninu mang magisantungan ampong panyampun. Ginung Jesus, makisaut ka, busal mi. O Ginu, kinabus mu kami king kapamilatan ning pangabait mu at tinatdanan mu kaming bayung bie king lubus a kasalpantayanan, abalu mi ya sana ing misteryu ning lugud mu kekami. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at kamabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, pekikasundu na kami keka niting magligtas nang obrang Kristo, mananu na sanang ing ain mi king aldo iti, ibayu na karing pusu mi ing pamakikasundung ita, at makaibie keng ganap a kapurian keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King aldo iti sinlag ya ing metung a bayung sulu king yatu. Ing Dios, mekisanmetung ya king tau, at ing tau naman akasanmetung ne ing Dios. Ing alang angga mung amanu, pisanan na ing kekaming kaynan at tinalilan nang bie ing kekaming kamatayan. Tutu yang pagmumulalan iting pamisanmetung ning Dios at ning tau. Babalik neng Kristo king tau ing kalam ning bie alang kapupusan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngaming ngan manalangin. Dios kang mayupaya, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan, a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. At datang ya pa king Birhen Maria, mibait ya, i Kristo dintang ya, at datang ya pa. Aleluya, amen, aleluya. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin a tiru na ning Ginu. Magkanta ta ngan pu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming miligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Dakal na pa pu kayu, no? Den nang adua. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. Ibpa, ing Anak a mibait ngeni ya ing talapagligtas ning yatu. Gewa na kaming kekang anak, salubungan na ke sana king kekang kayarian, a nung nu ya mabibie at magari kambe mu, mangga man king alang angga. Amen. Karen pung e pa mekasimba, atin pa pung metung a misa potang gatpanapun, alas 5 ne pu ning gatpanapun. At keng pung daratang a Biyernes, December 30, holiday ita, karin ya pu mikabit ing kafiesta na ning Sagrada Familia or the Feast of the Holy Family. Ing pu kasing fiesta ning Sagrada Familia, Sunday in between Christmas and New Year. Oneng mipaintagun this year, Domingo ya ing Pasku, bayung banua, Domingo ya naman, ala pung Sunday in between. Anya pin o ita pu ing mitalaga, December 30. Yan pung 5:30 PM, misa keti. Kabukasan, December 31, ya pin na pu ing New Year's Eve. Alas 8 ne man pu ing misa keng New Year's Eve. At ketang January 1, Solemnity of the Mother of God, adua ya naman ing misa, metung alas 8, metung pung alas 5. Deta pung alas 5 misa, para pu kareng e Kapampangan, English Mass ya pu. Itang 5 PM Mass, potang bengi, ampo keng New Year a 5 PM. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Merry Christmas! Mayap a yabak pu.